Komið sæl, gaman að fá að vera með ykkur hérna í dag. Mér hefur verið falið að kynna megin efni frumvarps til laga öryggi net- og upplýsingakerfa mikilværa innviða sem ráðherra, samgöngu og sveitarstjórnarráðherra, mælti fyrir á Alþingi í desember síðastliðnum. Frumvarpið byggir á samevrópsku regluverki, felur í sér innleiðingu á netöryggistilskipun Evrópusambandsins og þar með tillögum að hér á landi verði lögfestur sambærilegu rammi, regluverk, og þegar á að vera gildi á meginlandinu. Aðildarríki Evrópusambandsins þau áttu að vera búin að innleiða þetta á miðju mitt síðastliðið ár. Nú hefur Alþingi auðvitað tekið við þessu verkefni og frumvarpið getur tekið breytingum í meðförum þess. En við í ráðuneytinu vonumst auðvitað til þess að ný lög netöryggi verði samþykkt á yfirstandandi þingi. Þetta verður ekki tæmandi umfjöllun frumvarpið, einhverju leiti kannski einföldun, en markmið mitt hér að draga upp nokkuð skýra mynd af megin efni þess. NIST-tilskipunin eða tilskipun varðandi ráðstafanir til að ná háu sameiginlegu öryggisstigi í net- og upplýsingakerfum í öllu sambandinu eins og þetta útleggst á korréttri íslensku. Hún var samþykkt formlega á stofnunum ESB mitt ár 2016. Megin markmiðanar eru þríþætt, það í fyrsta lagi að auka hæfni Evrópuríkja til að bæta netöryggi og bregðast við aðstæðum þar sem því raskað. Það krafa skipulega stefnu mörkun á þessu sviði sérstaklega og skilvirk stjórnsýslu umgjörð ákveði markmið. Tilskipinu gerir berum orðum kröfum að ríkin tryggi þeim stofnunum sem ætlað hlutverk í tengslu við framkvæmt efnisákvæðana þá að tryggja stofnununum viðeigandi bolmagn til að standa undir hlutverki sínu. Annað megin markmið NIST-tilskipunarinnar að bæta samvinnu Evrópuríkja á sviði netöryggis. ESB hefur komið á fóti sérlega samstarfshópi sem að aðildarríkin eiga fulltrúa í og framkvæmtastjórnin kemur að og svo netöryggisstofnun Evrópu, ENISA. Hún kveður líka á samstarf netöryggissveita sem ENISA hýsir. Evróska netöryggisveitir geta leita til þessa samstarfsnets aðstoð eða upplýsingar og netin er til dæmis ætlað að vera vettvangur ræðu, þróunar og samstarfs flokkun áhættu og atvika, snemmviðvaranir, hvernig standa á að gagnkvæmri aðstoð og svo framvegis. Þannig að þetta tryggir auðvitað netöryggisveitum dýrmætt aðgengi að þekkingu og reynslu og upplýsingum sem þarf að fara með viðeigandi hætti. Þriðja megin markmið tilskipunarinnar að styrkja stoðir mikilværa innviða og nauðsynlegrar þjónustu þar sem netöryggi kemur við sögu. Það á að gera lágmarksöryggiskröfur til rekstrar umgjarðar innviða sem skilgreindir eru sem mikilvægir með tilliti til netöryggis. Og markmiðið að stuðla að því að koma í veg fyrir rof á nauðsynlegri þjónustu í samfélaginu. Það liggur fyrir að efnisákvæði og kröfur NIST-tilskipunarinnar verða útfærðar nánar af stofnunum ESB. Undirbúningu fyrir innleiðingu á tilskipuninni hófst í samgöngu sveitarstjórnarráðuneytinu vorið 2017 og ég veit ekki hvort að þið þekki til þess en undanfarin ár hefur Ríkisstjórn Íslands árlega samþykkt lista yfir forgangsmál vegna hagsmunagæslu Íslands gagnvart ESB. Og við gerð þessa lista samráð við utanríkismálanefnd þingsins og hagsmunaaðila. Og á listum vegna 2016-17 og 18 þá sérstaklega vikið að mikilvægi NIST-tilskipunarinnar. Heildstæð drög að frumvarpi voru birt í samráðsgátt stjórnvalda sumarið 2018. Samráðsgáttin, hún náttúrulega á island.is, upplýsinga á þjónustuveita opinbera aðila á Íslandi, hún reyndar opnuð í fyrra líka. Þar sem þið geti fundið reyndar á öllum stað, öll mál sem að ráðuneyti hafa birt til samráðs við almenningu hagsmunaðala. Og það öllum frjálst að senda inn umsagnir eða ábendingar. Það bárust, ráðuneytinu bárust vel á annan tug umsagna við frumvarpsdrögin og við frágang endanlegs frumvarps var meðal annars tekið mið af þeim. Þessi samráðsgátt hún fróðlegs brunnur og fyrir áhuga sama bendi á allar umsagnir frá síðastliðnu sumri og samantekt umsagnir og viðbrögð að finna á í henni.
tengillin hérna á glærinu sem að verður, þær verða aðgengilegar á vefsíður ráðuneytisins. Endanlegt frumvarp var lagt fyrir þingið síðastliðin í desember síðastliðin og þetta frumvarp til nýrra heildarlaga öryggi netupplýsingakerfa mikilvægra innviða auk þess sem að með frumvarpinu eru lagðar til breytingar annars vegar gildandi lögum um póst- og fjarskiptastofnun og hins vegar fjarskiptalögum. Og þær breytingar tillögur í 27. greininni miða annars vegar að því að samræma hugtakanotkun fyrst og fremst og hérna grundallar ákvæði netöryggisveitina. Frumvarpið gekk til umhverfis- og samgöngunefndar að lokinni fyrstu umræðu og það líka þarna tengill á feril málsins á þinginu. Það bárust 12 umsagnir að ég held og nú fylgist ég bara spennt með framvindunni. Megin markmið frumvarpsins eru þessi í andanis að samræma lágmarkskröfur áhættu stýringu og viðbúnað mikilvægra innviða samfélagsins, að innleiða tilkynningaskyldu alvarlega atvik í netupplýsingakerfum, að gera stjórnvöldum betur kleift að samræma viðbrögð við netógnum, en netupplýsingaöryggi eru þetta málaflokkur sem hefur snertifleti við viðfangsefni margra stofnana. Síðast en alls ekki síst það lykil markmið frumvarpsins að efla og útvíkka starfsemi netöryggisveitar sem póst- og fjarskiptastofnun hefur jú starfrækt nokkurt skeið, Certis, okkar landsbundna öryggis- og viðbragðsteymi, svo það kallað í tilskipuninni. Verði frumvarpið að lögum má vera ljóst að það mun fela í sér gríðamikla breytingar fyrir stofnunina, þörf fyrir auki mannafl og resursa, bæði vegna mjög aukinna krafna úrræði og bolmagn netöryggisveitar og annara verkefna sem frumvarpið gerir á fyrir að póst- og fjarskiptastofnun verði falið að sinna. Og ég kem að hér þetta í framhaldinu. Verði frumvarpið samþykkt, þá verður að ræða fyrstu heildstæðu lögin netöryggi mikilvægra innviða á Íslandi, en þetta eru hins vegar ekki fyrstu lagaákvæðin netöryggi og ekki þau síðustu. Það þegar búið að vitna hér til væntanlegrar reglugerðar Evrópusambandsins með ENISA, þar sem verður komið á fót með annars samræmdu vottunarkerfi að því að varðar Internet of Things. Þannig að það margt spennandi á sjóndeildarhringnum. Og ég held að sé óhætt að gera ráð fyrir að lagaumgjörðin hún muni þróast áfram í framtíðinni eftir því sem að reynslan kennir okkur og fyrirmyndirnar berast frá Brussel. Ég nefni þannig að glæra henni líka svona tvö nýmæli svona í almennu samhengi sem ég kem að þetta næstu tveimu glærum. Í 4. grein frumvarpsins lagt til að kveði verði á skyldur á þeirra til að marka heildstæða stefnu netöryggi. Og í þessari stefnu á að greina helstu markmið og ráðstafanir stjórnvalda, endurskoðunar reglubundið. Það ítarlega fjallað landsbundna stefnumótin í netöryggismálum í tilskipuninni og það meðal annars gengið út frá því að markmiðum sé forgangsraðað á hverjum tíma, að hlutverk og ábyrgð ólíkra stofnana sem ætlaði hlutverk sé útlistið skilmerkilega, að það liggi fyrir aðferðafræði við áhættumat sem svo hægt að móta stöðu mynd með tilliti til ógna á hverjum tíma. Það ætlast til þess að það sé vikið að almennari atriðum að borði menntun og þjálfun og til dæmis hvernig staði skuli að vitundarvakningu í samfélaginu almennt gagnvart netógnum. Svo ekki ráð fyrir því að ENISA geti aðstoðað ríkin við mótun eigin stefnu. Nú þó svo að það yrði efnislegum nýtt ákvæða ræði lögum hér á landi, þá eins og Sigurður varpa að ljósa á hérna áðan, þá það ekki þannig að íslensk stjórnvöld sé alveg á byrjunarreit, með vísan þá til gildandi stefnu frá 2015 og þingsályktunar tillagna sem liggja fyrir þinginu núna. Netöryggisráð var einmitt sett á fót árið 2015 í því skyni að fylgja eftir stefnu stjórnvalda það árið og vettvangur stjórnvalda til nauðsynlegar upplýsingamiðlunar og samhæfingar. Sigurður varpaði hérna upp mynd af því hverjir eru aðildarráðinu, þetta eru ráðuneyti og stofnanir sem hafa ýmsa þætti netöryggismála á sinni könnu. Ákvæði frumvarpsins gerir ráð fyrir að hlutverki verði í þessum sama anda og að leggja mat á stöðu netöryggis á Íslandi á hverjum tíma. Og ég vil leggja áherslu á að ráðin ekki ætlað að taka yfir hlutverk eða verkefni neinnar af þeim opinberu stofnunum sem eiga aðild að því. Það snýst bara nauðsynlega samhæfingu og samtal að því marki sem viðeigandi er. Þróunin svo hröð að það bara mjög brýnt að eiga formfastan og virkan vettvanga þessu tagi.
Nú frumvarpið gerir ráð fyrir að eftirlitsstofnanir, eftirlitsstjórnvöld ákveði hvaða aðila nákvæmlega koma til með að falla undir fyrirhuguð lög. En þetta í grófum dráttum tveir flokkar mikilvægra innviða, rekstraraðila nauðsynlegrar þjónustu og stafrænir þjónustuveitendur. Tilskipunin gera nokkru marki ólíkar kröfur til þessara tveggja tegunda innviða. En með frumvarpinu með vísan til hagkvæmni sjónarmiða að meginstefnu gert ráð fyrir sömu kröfum til beggja tegunda lámars öryggisráðstafanir og þess háttar. Rekstrar aðilar nauðsynlegrar þjónustu þeir eru einhverjir sem starfa á eftirfarandi sviðum, bankastarfsemi, innviði fjármálamarkaða, flutningastarfsemi, á sjó, lofti og vatnaleiðum, vegum, veitendur heilbrigðisþjónustu, hita, orku og vatnsveitur, fyrirbæri sem heitir stafræn grunnvirki. Og ég vísa til 7. greinar orðskýringana þar sem að þessi hugtök eru auðvitað öll skilgreind ítarlega. Það væri til að æra óstöðugan held ég hér að gera allir af þeim á svo skömmum tíma. Það lagt til að hitaveitur falli undir sem sagt gildissvið fyrirhugaðra laga sem ekki í samræmi við NIST-tilskipunina en þótti eðlileg niðurstaða með vísan til séríslenskra aðstæðna enda falla rafmagn, olía og gas undir tilskipunina. Og svo eru tiltekin ákvæði það sem komið inn á aðeins opinbera stofnanir og fjarskiptafyrirtæki í flagga því bara hérna. Það ekki svo einfalt að það dugi bara að nefna þau svið sem rekstraraðila nauðsynlegrar þjónustu geta tilheyrt til að átta sig á því hvaða aðilar geta fallið í flokk rekstraraðila nauðsynlegrar þjónustu mjög þjált. Þarf að rekja sig í gegnum fleira. Mengið verður ekki skilgreint í eitt skipti fyrir öll. Þvert á móti gengur frumvarpið út frá og það getur verið breytilegt frá einum tíma til annars. Í þriðju grein frumvarpsins að finna skilyrðin sem þjónusta rekstraraðila á umræddum sviðum þarf að uppfylla til að teljast nauðsynleg. Hún þarf að vera teljast nauðsynleg fyrir viðhald mikilvægrar samfélags- og efnahagslegrar starfsemi og þetta á að útlista nánar í reglugerð. Nú veiting þjónustunnar, hún á að vera háð net- og upplýsingakerfum, það orkar væntanlega sjaldnast tvímælis. Og í þriðja lagi, atvik hefðu verulega skerðandi áhrif á veitingu þjónustunnar. Við mat á því hvort að þetta eigi við, sérliðurinn, þá á meðal annars að horfa til eftirtalna atriða, fjölda notenda sem reiðis á þjónustuna, hvort rekstraraðili nauðsynlegrar þjónustu og öðru sviði gerir það og til dæmis mikilvægis samfellu í þjónustu stigi að teknu tilliti til varaleiða. Það sérstaklega áréttað að það skuli tekið tillit til sjónarmiða sem kunna vera sértæk fyrir ólík svið, það sem ekki alveg one size fits all. Og við túlkun á þessu, þá er auðvitað gert ráð fyrir að það verði horft til þess hvað og hvernig aðrar þjóðir standa að þessu. Þetta verður eitthvað lærdómsferli á einhverju marki. Aðilum á að vera ljóst fyrir gildistöku fyrir auðvitað að laga hvort er fallið undir gildisviðið sem sagt þessi rekstraraðilar nauðsynlegrar þjónustu eða ekki. En ákvörðunarvaldið í höndum eftirlit stjórnvalda hverju á sínu sviði. Ráðherra netöryggismála á svo birta halda opinbera skrá yfir þessa aðila og birta upplýsingar það í stjórnartíðindum. Frumvarpið gerir á þeir að póst- og fjarskiptastofnun verði falið ráðgefandi samhæfingarhlutverk gagnvart eftirlit stjórnvöldum enda markmiðið að framkvæmt fyrirhugaðra laga verði eins samræmt og kostur er. Með frumvarpinu líka gert ráð fyrir því að póst- og fjarskiptastofnun verði útnefnd sem tengiliður íslenskra stjórnvalda vegna eftirlits með framkvæmt tilskipunarinnar hér á landi. Gildissviði tilskipunarinnar eru þetta þvert á ólíka geira málaflokka og með frumvarpinu lagt til að ólíkum stjórnsýslustofnunum verði falið eftirlit með framkvæmt fyrirhugaðra laga hver á sínu sviði. Þetta eru fjármálaeftirlitið vegna bankastarfsemi og innviða, samgöngustofa vegna flutningastarfsemi, landlæknir vegna heilbrigðisþjónustu, orkustofnun vegna hita og orkuveitna, umhverfisstofnun vegna vatnsveitna, póst- og fjarskiptastofnun vegna stafrænna grunnvirkja og þessir aðilar þarna eru þetta allt rekstraraðilar nauðsynlegrar þjónustu og þessi bláleitu er hinn flokkur mikilvægra innviða, stafrænir þjónustuveitendur. Stöðugt og markvist aðhald eftirlitsstjórnvalda gagnvart mikilvægum innviðum er forsenda þess að markmið tilskipunarinnar og fyrirhugaðra laga náist. Það gildi auðvitað eftirlitsstjórnvöld sérlög að því marki sem sérlög geyma ítarlegri reglur til dæmis valdheimildir eftirlitsaðila heldur en fyrirhugulög þá ganga þau framar.
Ákvæði 7. greina frumvarpsins er algjört lykilákvæði. Það er gert ráð fyrir því að mikilvægir innviðir setji sér með skjalfestum hætti, stefnu og ferla til að meta, stýra og lágmarka áhættu. Þeir eiga framkvæma reglubundið áhættu mat og endurmeta sínar öryggisráðstafanir á grundvelli þess og þannig bæði horft til tæknilegra og skipulagslegra ráðstafana. Og það er sérstaklega nefnt að það eigi að horfa til viðurkenndra viðmiða bestu framkvæmd. Þá að vera til staðar áætlunum viðbúnað og samfelldan rekstur, markmiða lágmarka mögulegt tjón og tryggja viðeigandi viðbrögð við atvikum. Svo er gert ráð fyrir að það séu til staðar formlegir ferlar atvika greiningu. Með kröfum virt innra eftirlit er auðvitað verið að krefjast reglubundin sjálfsmats og þá úrbóta eftir því sem tilefni er til. Það er gert ráð fyrir því að ráðherra geti reglugerð sett nánari fyrirmæli lágmarks kröfur í samráði við eftirlit stjórnvöld og póst- og fjarskiptastofnun, samhæfingastjórnvaldið, sem auðvitað hefur líka hlutverk eftirlit stjórnvalds. Og það er sérstaklega tekið fram að það sé heimilt að gera greinamun á kröfum til rekstraraðila nauðsynlegrar þjónustu og stafrænna þjónustuveitenda í þessu samhengi. Og það er enda þegar komin fram ein undirgerð nýs framkvæmda reglugerð sem felur í sér forskriftir varðandi það hvernig á að standa að þessu í tilfelli stafrænna þjónustuveitenda. Það er mjög brýnt að hafa í huga að strangari reglur, minna þá aftur, strangari reglur kunna gilda mikilvæga innviði, þetta eru lágmarkskröfur. Eftirlit stjórnvöldin, hvert á sínu sviði, mun í fyllingu tímans móta framkvæmdina, hvað nákvæmlega mun koma til með að teljast fullnægjandi ráðstafanir samkvæmt efni þess ákvæðis. Og væntingarnar eða kröfurnar munu þróast áfram. Það eru þetta löngu viðurkennt forgangsmál að huga að netvörnum, en það er líklegt að einhver munur sé á stöðu rekstraraðila. Í grunninn snýst þetta væntanlega stöðuga viðleitni til bestunar og viðeigandi bolmagn og hvatningu til þess. Miðað við fyrirlesturinn sem ég sótti hérna í morgun þá þó sannlega ekkert til sem heitir 100% öryggi. Frumvarpið gerir ráð fyrir að eftirlitsheimildir séu vægari gagnvart stafrænum þjónustuveitendum heldur en rekstraraðilum nauðsynlegrar þjónustu. Þetta er að fyrirmynd tilskipunarinnar en í henni er lagt upp með að eftirlit með þeim sé léttvægara einkum eftir á að teknu tilliti til eðlis starfsemir. Í 12. grein frumvarpsins er lagt til að skilgreindar verði lágmarks eftirlitsheimildir stjórnvalda. Rekstraraðili nauðsynlegrar þjónustu á til dæmis að afhenda upplýsingar og gögn sem stjórnvaldi metir nauðsynlegar vegna eftirlits og starfsliðið á að mæta til skýrslugjafar. Þetta á hins vegar ekki við gagnvart stafrænum þjónustuveitendunum nema Póst- og fjarskiptastofnun telja á grundvelli rökstuddra grunsemda að aðilinn uppfylli ekki kröfur 7. og 8. greinar hérna lágmarks öryggisráðstafanirnar og tilkynningaskyldu. Stjórnvaldi er heimilt að gera úttektir og prófanir á því hvort rekstraraðili nauðsynlegrar þjónustu uppfylli lagaskyldur eða gert kröfum að utanaðkomandi aðili, til dæmis þar til bær vottunaraðili geri það og framvísi þá niðurstöðum. Ef það kemur í ljós að mikilvægur innviður uppfyllir ekki kröfur fyrir hugaðra laga, þá gert ráð fyrir að eftirlit stjórnvald geti krafist úrbóta innan tiltekins frests, hann geti jafnvel látið vinna verk á kostnað innviðarins ef hann sem sagt vanrækir tilmæli og svo gert ráð fyrir beitingu dagsekta og refsinga. Ég held ég þurfa ekki að árétta þetta aftur. Nú mikilvægir innviðir eiga tilkynna án tafar til netöryggisveitar samkvæmt 8. greininni alvarlega atvik eða áhættu sem ógnar öryggi kerfa þeirra. Og við gerum þá auðvitað ráð fyrir sólarhringsvöktun og með því að hafa svo víðtæka tilkynningaskyldu þá auðvitað fær sveitin mun heildstæðari stöðumynd með tillit til ógna heldur en ella. Hvað alvarlegt atvik og áhætta? Það eru tínt til viðmið í frumvarpinu sem eru eftir uppskrift úr NIS en þetta er í grunninn atvik sem hafa eða ástæður til að ætla að geti haft veruleg áhrif og netta upplýsinga öryggi starfsemi hlutaðandi og þetta eru þetta matsatriði fyrir hérna tækni og öryggis stjóra. Atvik geta verið ólíks eðlis, netaógnir eru þetta mjög fjölbreytilegar og þess vegna þykir heppilegt að gera ráð fyrir að umfang og þar með efni tilkynningar ráðist af eðli og aðstæðum hverju sinni. Þó lögfest sérstaklega skylda til að upplýsa útvistunarfyrirkomulag ef við á og í rauninni mynda á gagnkvæma skyldu netöryggisveita til að hnippa hverju aðra ef að
það eru líkur á, hérna, smitt áhrifum alvarlegs atviks yfir landamæri. Eins og framkemur í greina gerð og Sigurður vék aðeins að hérna á þann, þá með frumvarpinu gengið út frá að rafræn gátt verði nýtt til miðlunar og móttöku tilkynninga. En það sennilega hvorki raunsætni praktist að klappa framkantina í stein í settum lögum og verður að gera ráð fyrir munnlegum samskiptum við akut aðstæður. Gegnum síma þá endalega. Þetta er eitthvað sem ekki er sem sagt útfært nákvæmlega í frumvarpinu sjálfu. Nú fjarskipta fyrirtæki, það er gert ráð fyrir að þau tilkynni líka tafalaust alvarleg atvik eða áhættu. Þau eru eins og ekki hefur eiginlega mengi, þau telast ekki til mikilvægra innviða samkvæmt NIST-tilskipuninni, heldur á sjálfstæðan grundvelli eins og Hrafnkell kom að hérna í morgun. Það eru til dæmis stegar í gildi hérna, svona lágmarks öryggiskröfur samkvæmt bara sjálfstæðu samevrópsku regluverki fjarskipta fyrirtækin. Og það nokkur reynsla af þessu og starfsemi þessa þjónustu hópur netöryggissveitarinnar, núverandi fyrst og fremst fjarskipta fyrirtæki. Svo er sem sagt kveðið á að öðrum rekstraraðilum en mikilvægum innviðum skuli vera kleift að tilkynna netöryggissveit atvik sem hafa umtalsverð áhrif á starfsemi þeirra. En svona praktískum ástæðum þá þótti óhjákvæmilegt að gera ráð fyrir heimild til handa sveitinni forgangsröðun í sinni starfsemi, þannig að brugðist sé fyrst við tilkynningum frá mikilvægum innviðum og opinberum stofnunum áður en tilkynningum frá öðrum er sinnt ef við erum að tala svo ekstrím aðstæður og allt sé undir og reynir vonandi ekki á. Það getur auðvitað verið mjög mikilvægt, var ég ekki búin að fletta? Það getur auðvitað verið mjög mikilvægt að gera hlutaðandi eftirlitsstjórnvaldi viðvart strax. Mikilvægir innviðir eru og verða vonandi sem best í stakk búnir til að taka stá við áföll og árásir, en netur ekki sveitin og eftir atvikum eftirlitsstjórnvald á að styrkja og hjálpa við að taka stá við atvik. Ef tilkynning berst atvik, veiti netur ekki sveit viðeigandi upplýsingar eða ráðgjöf eða jafnvel tilmæli viðbrögð og aðgerðir eftir tilefni og nauðsyn í því skyni að styðja við skilvirka meðhöndlun atviks. Sveitin ætlað að leitast við að fyrirbyggja atvik breiðist út og stuðlaði að lágmarka mögulegt tjón. Það ljóst, eins og ég hef, held ég, vikið það hérna áður, verði frumvarpið að lögum að þjónustu hópur netur ekki sveitarinnar stækkar til muna frá því sem nú er. Og það mjög brýnt að íslenska ríkið hafi á að skipa eigin kapasiteti til að takast á við alvarlegar netógnir. En það efling netur ekki sveitarinnar eitt af lykil markmiðum frumvarpsins. Eins og þegar hefur borið á góma á sveitin aðgengi að tengslaneti erlendis, þar með reynslu og upplýsingum sem henni einnig standa til boða, sem útnefnds landsbundins öryggis og viðbragðsteymis, þó að upplýsingar kunna vera háðar þagnarskyldu, þá hefur þetta aðgengi enga síður áhrif á hæfni til ráðgjafar og viðbragða. Svo verð ég að nefna að það er sérstaklega vikið að því í fimmtugreininni í frumvarpinu, að ef hætta steðjar að netu upplýsinga öryggi með þeim hætta teljist neyðar ástand sem kann að ógna líf og heilsu almennings, umhverfi eða eignum í skilningi laga almannavarnir, þá ferum viðbrögð stjórnvalda á grundvelli þeirra laga almannavarnir. Nú, það þarf að tryggja netöryggisveitinni sem bestu faglegu forsendur til viðbrögða. Hún þarf að hafa aðgang að upplýsingum og gögnum en skjótt og viðverði komið eftir atvikum í samráði við eftirlitsstjórnvöld. Og það ætlast til þess að sveitin starfa grundvelli skjalfestra vinnureglna upplýsingaöflun. Og ég ætla ekki að fara nánar út í þessa sálma hér. Greiningavinna og eðli starfsemi netöryggissveitar og dýrmætt tengslanet gerir henni meðal annars kleift að gefa út snemmviðvaranir mögulega áhættu. Það gert ráð fyrir að hún móti stöðumynd vegna netógna hverjum tíma eftir því sem við á og til dæmis má sjá fyrir sér að netöryggisráð og skefti slíku. Megin hlutverk sveitarinnar að styðja við skjót viðbrögð gegn aðsteðandi hættu en frumvarpi gerir til dæmis ráð fyrir að mikilvægir innviðir og fjarskiptafyrirtæki geti leita til hennar aðstoð og leiðbeiningar sérhæðar forvarnir í tengsli við öryggi kerfa sinna og þá átt við almenna ráðgjöf en sem sagt, hér ekki átt við almenna ráðgjöf sem í boði á samkeppnismarkaði. Lagt til að stjórnarráð Íslands njóti þjónustu póst- og fjarskiptastofnunar á sviði netöryggismála þannig að verði hluti fastra verkefna hennar. Þetta er því tillaga lögfestingu á svonefndum GovCert þjónustusamningi sem var nefndur í fyrirlestri
og nú þegar í gildi milli aðila. Og þetta líka dæmi atriði sem ákvæði sem ekki á sig beinastóði NIST tilskipuninni eða felur í sér innleiðing og tiltekna ákvæði hennar. Það opnað á þann möguleika í frumvarpinu að opinberar stofnanir aðrar en stjórnarráðið geti gert samninga við Póst- og fjarskiptastofnun tiltekna þjónustu gegn endurgjaldi eins og dæmi munu vera erlendis. Það gert ráð fyrir heimild Póst- og fjarskiptastofnunar til að bjóða mikilvægum innviðum og opinberum stofnunum tæknilega vöktunar þjónustu sem jafnframt gert ráð fyrir í tilviki fjarskiptafyrirtækja eins og að gildandi lögum. Vöktunar þjónustan getur verið hluti tæknilegra öryggisráðstafana og áhættustýringar mikilværa innviða og stofnana. En það auðvitað afar mikilvægt að halda því til haga að ábyrgð og rekstri netupplýsingakerfa, áhættustýringar umgjörð og viðbúnaði vegna þeirra verður auðvitað ekki útvistað til netöryggissveitar frekar en annarra með slíkum samningi. Ábyrgð á rekstri kerfa ber auðvitað eigandi og rekstraraðili en það stendur honum næst að leggja mat á hvaða ráðstafanir henta honum best. Það eins og auðvitað ábyrgð hlutur að hafna bóði tæknilega vöktunarþjónustu eða eitthvað annað ef þú ert ekki með eitthvað annað í staðinn. Og veltur svo mentala á hvað praktískt og framkvæmanlegt í hverju tilvikum sig. Nú, eitt af því sem áreiðanlega til þess fallið að efla heildstæða sín og skilning, deila þekkingu og reynslasviði netöryggismála er samstarf, þó að þetta vera að gæta ýmsum prinsipum í því. Og það gert ráð fyrir að Póst- og fjarskiptastofnun verði heimilt að setja á fót, annars vegar þverfaglegan samráðshóp í þeim tilgangi að efla tengsl og samstarf milli sveitarinnar, netöryggissveitar og mikilværa innviða og hins vegar sviðshópa fyrir hvert svið þá rekstraraðala nauðsynlegrar þjónustu, stafrænna þjónustu veitenda og opinbera stofnana. Það nú þegar starfræktur slíkur hópur á sviði fjarskipta og hefur reynst gagnlegur og þykir nauðsynlegur vettvangur. Þá kveðið á heimild Póst- og fjarskiptastofnunar til að, eða gert ráð fyrir í frumvarpinu, að standa fyrir viðbúnaðaræfingum eftir átökum í samstarfi við ríkislögreglustjóra og eftirlitsstjórnvöld með þáttöku fulltrúa mikilvægra innviða og opinberra stofnana. Og þetta auðvitað mjög dýrmætt að læra í gegnum reynslu, láta reyna á fella og boðleiðir. Ég vil vekja athygli á sérstöku þagnarskyldu ákvæði í 19. greininni, en stjórnvöldunum sem ætlaði hlutverk, þau þær þurfa auðvitað að hafa heimild til að miðla upplýsingum sín í milli eftir því sem viðeigandi er. Og það lagt til að fyrirhuguð lög öðlist gildi 1. janúar 2020. Annars ætlaði ég bara að láta málum mínu lokið og þakka fyrir.